Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпах Чӑваш Енрен кайнӑ салтаксем харсӑрлӑхпа палӑраҫҫӗ. 150 ытла салтак тӗрлӗ наградӑна тивӗҫнӗ. Икӗ Раҫҫей Геройӗ паттӑрлӑх орденне 130 салтака панӑ. Ыттисен хӑюллӑхшӑн медаль. Шел пулин те, пуҫне хунисем те пур. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем пурте паттӑр. Вӗсем яланах асра. Ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх ҫапла палӑртрӗҫ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ мемориаллӑ комплексра пухӑннисем. Ҫар мухтавӗн монуменчӗ ҫывӑхӗнче ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене халалласа палӑк пулмалла. Кунта ҫакна валли чул хурса хӑварчӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркне Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалланӑ. Кӗҫех кунта ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ячӗпе те палӑк пулмалла. Ҫак вӑхӑта, ҫав ҫапӑҫу вырӑнӗсене, унта хутшӑнакансене аса илтерекен вырӑн пулӗ вӑл. Чӑвашсем Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ. Халӗ те вӗсем паттӑрсем. Паллах, пуҫ хунисене хисеп тумасӑр та иртмерӗҫ. Пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Палӑка кӗске вӑхӑтра туса пӗтермелле. Ку енпе архитектурӑпа художество конкурсӗ пулӗ. Салтакӑн паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхне кӑтартакан, ҫӗршыва хӳтӗлекен ентешсене аса илтерекен паллӑ пулмалла, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Конкурс пирки пӗлтерсен 90 кун ӗҫсене йышӑнаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗ ӗҫӗ кӗске вӑхӑтра ҫак вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Теков, Павел Иритков.